Lelo Panyasa Voice Box tafuna kuletsina kulankhula kwa Bambo Bile Banda amene mmatitsatira pano Panyasa Voice Box mkhoza kudziwa ndithu kuti Bambo Bile Banda akhala kwa kanthawi akumalankhula motsutsana ndi chipani cha Malawi Congress Party komanso utsogoleri wa Dr. McCarthy Chakwera. Iwowa akunena lero kuti onda Malawi tikamakavota pa 16 September pano tisakapange mistake yosankha munthu olakwika kuti akhale mtsogoleri wa dziko lino. Ofunika kuti tikonde dziko la Malawi, tiyike dziko la Malawi patsogolo, ndipo pofuna panga zimenezi tiyena kuti tisankhe olemekezeka a Professor Arthur Peter Mutharika ngati mtsogoleri wa dziko lino. Tiyeni limodzi pano Panyasa Voice Box ndipo chifukwa chani Bambo Bile Banda akulankhula choncho, ndipo mwachizolowezi pano ndi Panyasa Voice Box timafuna kuti inu Malawi mudzitiuza maganizo anu pa nkhani zokhuzana ndi ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso utsogoleri otsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye mutiuza maganizo anu in the comment section below pompano Panyasa Voice Box. Okondedwa abwenzi ndanasi onse mu dziko lino la Malawi, zikuchita kuonekeratu kunena kuti Mulungu ali patsogolo, fighting our battles, kutimenyera nkhondo. Mawu amene akulankhulidwa kunena kuti ankhondo amene mukuwaonawa, adani mukuwaonawa, simudzawaonanso. Zimenezo ndithu ndi zoona. Adani mukuwaonawa simudzawaonanso. Mawu amenewa ndi mawu amtengo wapatali. Tikuyamikeni olemekezeka Professor Arthur Peter Mutharika. Tikuyamikeni Dr. Jane Ansah. Tikuyamikeni Right Honorable Dr. Enoch Kanzingeni Chihana. Whether anybody likes it or not, you are the doctor. Because of the significant commitment that you have demonstrated, you have exhibited the spirit of humility. But most importantly, you have showed that you are a fighter, you are committed, you are selfless, you are not interested in personal gains. Am I in there, Bambo? When you look at my president, ndilibe president wina mdziko muno, president wanga ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Chisankho adapanga kubweretsa olemekezeka mai Dr. Jane Ansah. That is a wise decision. Komanso pambalipa kukhala ndi olemekezeka Right Honorable Kanzingeni Enoch Chihana. That's another wisdom. And again, kuonanso ena akuonetsa chidwi kuti nafenso tigwira nanu dzanja, tikakhala nanu, ndipo tikuchitirani machawi, tikhale limodzi. Ballot ikanenera kuti tikadaponya kalekale. Chisankho ichi, masankho awa ndi okuba. Chakwera anaba vote. Chakwera anabera machisankho sadapambane, ndipo amayi ndi abambo kwina kulikonse kumene muli ine Bile Banda ndikutsimikizireni, don't make another mistake of putting a wrong person on the ballot. Tisaike pa ballot munthu olakwika. Ndipo ndikunyadireni amene mwapanga chisankho kunena kuti ayi. Olemekezeka Professor Arthur Peter Mutharika sali ndi chidwi chongofuna kuti akhale pa mpando. Ayi. He is not only interested to take charge and take lead of this country. Amayi ndi abambo, mawu awa muwamvetsetse ndipo muwagwiritse ntchito. Cholinga ndikufuna kuteteza mtundu wa dziko la Malawi. Ngati zomwe adapanga malemu Mbusa John Chilembwe. In 1915, malemu Mbusa John Chilembwe ndi abale ndi abwenzi ndi alongo nthawi imeneyo, abale ngati achina John Gray Kufa,
ndiye na onse amaona the struggle kunena kuti no, we can't wait, but let us liberate Malawi. That Africa would have been another mile, wouldn't have been where we are today. Ndipo Mulungu wakumwamba ndithokoze kuti Right Honorable Dr. Kanzingeni Enoch Chihana apanga ziganizo zabwino. Ndithokozeso olemekezeka onse amene akubwera. Ndipo ndi chikhulupiriro abweradi. Don't make a mistake. Musapange chiganizo cholakwika, pangani chiganizo chokonda Malawi. Put Malawi first. Muike dziko la Malawi patsogolo pa nambala 1. Osati mudzike nokha patsogolo. No. Professor Arthur Peter Mutharika, I salute you. Muyende bwino. Ulendo umene mukupita ndikhulupirira kuti you take a little of your time to stop over pa Chikangawa. Ndipo pamalo amene udzangovuta mukadatigwirako dzanja ife tili ndi abwenzi ndi anasa ambiri amene tikada kujoinani koma tilibe ndalama. We are not supported, we are not having any resources. Koma ndili chikhulupiriro chikhoza kukomerani Professor Arthur Peter Mutharika kunena kuti anyamata inu tiyeni tikakhale limodzi. The whole purpose is to mobilize citizenry participation. Nzika zithe kudzionera zokha kunoti kodi zimene timanamizidwa zija ndi izizi. Komanso Your Excellency Professor Arthur Peter Mutharika musaiwale kutumiza abale anu kuti apite kuchigwa kulowa Shire. Komanso mufuna kupita ku Mwanza ngakhalenso kuneno kumene kuja Your Excellency, it is my home. Chingakukomereni to make a stopover. Ndipo kumene kuja Mulungu anadalitsa dera limene lija kwambiri. Lili ndi china chilichonse chimodzimodzi kumpoto northern region. There are so many opportunities and privileges that God gave Malawi. Ndikupempheni Ambuye Mulungu wakumwamba mudalitse Malawi. Mulungu wakumwamba mutichitire chifundo. Mulungu wakumwamba musalole zinkhanira zipange zimene iwo akufuna. Maplani amene anthu ena akufuna. Mulungu, you are the omnipotent Father. You are the God in heaven. Chitrana Malawi zabwino. Agwireni dzanja wina aliyense. Ndipo chikomereni mtima Your Excellency pancheu paja pansipe mukapangeso mujamuda apangira nthawi ija kupanga another memorial event. Komanso kaimanso kandipadedza kapinanso kamupanga maprogram ena koma the purposes mukumbukire Malawi wasochera. Malawi ili ndi china chilichonse to take this country forward. Bwenzi dziko litapita patali. Ndipo kulaka chawere tumene muja. Ndiye kuli atomato, kuli anyenzi. Ndiye kuli mukamapita ku mpoto. Ndiye mukamadutsa madera onse Mulungu analidalitsa dziko ndi china chilichonse. Chikomereni Your Excellency kutumizanso anyamata anu kupita ku Nchinji. Akathe kupanganso zimene angathe kupanga. Nchinji ili ndi zonse zothekera. Musakalephereso kuima ndi kuona chimene chingathe kuchitika to liberate people of Kasungu. Nkhamenya
ndiye kumapita kumzuzu mzimba edingeni kumene kuja kuli mafumu ndithu andodo chikukomereni your excellency mukakhale nawo pansi empower them, support them, think about them because they are destitute. Iwo atodwa ndipo chomwe angafune ndi chisamaliro chanu agwire ndi dzanja chifukwa boma ili your excellency ndi boma lolanda adalitenga boma ili molanda ndipo chifukwa choti boma ili adalitenga molanda palibe wina amene wapangapo china chilichonse ndipo palibe chimene nzika za dziko lino lidzapange ndipo chimene tingapemphe your excellency is to liberate Malawi. Right Honorable Madam Professor Mary Chilima, thank you very much. You made a very good launch. Koma ndikupempheni achitreno bwino ena kuti naonso ndi nafenso zitichitrenso bwino tikadziwenso tikaone zimene zidachitika kunkhamenya not pamene padafera Bieni Malemu Saulos Claus Chilima mzimu wake utse mumtendere ndimalephera mtima wanga kupirira chifukwa kusweka kugona kwa Bieni ndi abale ndi alongo okondedwa komanso pa ambiri amene adachita ngozi zosayembekezereka needless death ndipo chikukomerani Mulungu tikuthokoza ndikutamandeni Mulungu ndi mtima wanga wonse komanso mitima ya azibale ndi azibwenzi onse akukutamandani akukuthokozani potisunga ndi moyo. Izizi zikusonyeza kuti ndinu Mulungu wachikondi, ndinu Mulungu wabwino. Chifukwa cha ichi mulandire mtima wa matamando ndi ulemerero pakuti ndinu Mulungu wabwino. Kwa inu kukhale ulemu ndi ulemerero in the precious mighty name of our Lord Jesus Christ. May God be blessed. Amayi abambo tentipange chiganizo choyenera tisabwerere mbuyo. Malawi chitsogolo dziko lino lodalitsika. We need to transform and change Malawi for the betterment of every citizen, born or not born. But all we are looking for is to make a better Malawi. Inshallah, may God bless our land of peace. May God bless you and me. For this is my prayer in precious mighty name of our Lord Jesus Christ. And once again, my name is Bile Banda. Thank you very much, fellow patriots.